Welcome to back channel. Hari ini kita akan membuat slime. Iya, saya tahu. Ayo. Hai guys, welcome to back channel. Sebuat. Hai guys, welcome to back channel. Aku Kayla. Enggak perlu hijau. Kali ini aku akan membuat slime begitu. Slime jelly ya. Slime jelly ya. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah Sepanjo, biore, dan clear glue dan roto. Ini aku pakai yang yang murah punya ya. Dan shower, aku mau pakai ini. Ayo kita mulai. Pertama-tama kita taruhkan lemnya. Lemnya udah mau habis. Tuh sisa gini, tapi nggak apa-apa. Kita akan membuat dikit aja ya. Nggak apa-apa ya guys, udah cuma sedikit. Soalnya apa itu? Udah ya, itu aja dikit ya, nggak apa-apa ya guys. Terus kita taruhin ininya. Aku nggak pakai air. Udah cukup. Secukupnya ya. Iya cukupnya ya. Kita aduk-adukin dulu Sampai rata. Terus aku mau tambahin agar dia banyak. Gak apa-apa ya. Maaf ya, aku nggak tunjukin teksturnya karena ini aku mau cepet-cepet. 3 tetes aja, jangan banyak-banyak ya. Tuh dia udah mau menggumpal ya. Aduk terus sampai merata, sampai dia jadi slime gitu. Lalu kita taruhkan biore. Tunggu ya. Abis itu kita taruhin biore kalau dia lengket banget ya, biore. Warna biru kok. Iya, warna biru. Tuh kayaknya kurang ya. Aku mau tambahin roto sedikit lagi. 2 tetes aja cukup. Kalau ini aku beli apotik ya. Harganya sekitar 45.000. Hai, minta duit siapa? Tuh dia udah mau jadi. Kita tambahin biore dikit aja, setengah ya. Tuh boleh dikit aja karena dia ini untuk nggak lengket. Hai bunta. Terus aduk sampai dia rata ya. Kalau enggak aku taruhin dia sedikit. Tambah les. Tuh aku harus membersihkan dulu dah ya. Adukin terus sampai dia jadi slime. Ini tak beli 2.000 aja nih. Masih paling lengket. Ini nggak lengket ya guys, cuma dia agak ke Itu Tunggu ya, aku mau adukin sampai dia merata. Taruhin aja sedikit roto. ya, roto. Ada dua ya. mana roto? Taruhin sekitar 4 tetes ya. Kita aduk sampai dia merata. Rotornya beli di muka kang. Aduk aja sampai dia jadi slime. Tuh dia udah mau jadi slime. Dia nggak lengket ya guys. Buat air. Adukin aja sampai dia rata dan jadi slime ya. Tuh udah kayak gini ya. Jadi
slime kita jadi. Aduh, sampai dia rata. Aku mau tambahin sedikit lemnya ya, tapi lemnya udah mau habis. Tuangin dikit aja deh. Tuangin aja dikit. Kita tunggu sampai dia rata. Maksud aku sampai dia habis lemnya ya. Maaf, kita berdua ini ada 2 orang. Ya, ada 2 orang ya. Tapi nggak apa-apa. Kenapa ini roto di muka? Nah, tapi belum balada kasih itu. Hah? Tapi belum balada kasih. Coba. Aja dikit ya, jangan banyak-banyak. Aduh, sampai dia rata. Kali ini slime-nya sedikit lengket, tapi nggak apa-apa ya guys. Ini namanya foam slime. Karena aku namain foam slime karena dia Bukan, ini slime jelly. ya, slime jelly foam. Itu kuah. Ya, dia udah jadi dan kita ini ingin mau mainin ya guys. Mau jual. Kita ini orang Manado ya. Kita tinggal di Manado, tapi kita bahasa Jakarta, tapi nggak apa-apa ya guys. Soalnya kampung kita di Jakarta, Iya. tapi tinggal di Manado. Iya, lihat ya, aku mainin di sini di lantai. Kak lengket ya? Gak lengket banget ya. Tuh, dia nggak lengket kan? Jadi video ini ditutup. Dadah.